Ase ebunge ya South Mugirango nigo abanyakenyoro korwa ase ekenyoro kia Matongomane kegotoka ase sub-location ya Boikang'a, eward ya Boikang'a. Ebunge eyio ya South Mugirango banyara koba bakoenekia okorobekana goika ase enka y'omogaka oyomo oyio okageire koba omogori ase chinsemo echio naboigo omotureti oyio boigo okageire komotachera nse omwana omonyaroka omoke bw'emiaka ikomi na etato goikera bono iga nigo bono eamate y'omonyaroka oyio yanyare koba kegwesokia na goteba ng'a korwa egekora ekio kianyarete koba gekoenekigwa Nigo goikera bono iga, omonyakenyoro oyio, gose omogori oyio bwe chinsemo echio, anyare koba kagotama na taratoka aase aebisete goikera bono iga ase baboriri abarai gwesonania gati, buna enchera emo y'ogochia koenekia buna omonyaroka oyio, naboigo eamate yaye nechikonyora oboene. Abamenyi b'ekenyoro ki'amatangamano, esub-location ya Boikang'a, eward ya Boikang'a ebunge ya South Mugirango, nigo bakora okorobekana ase okoorokia obororo bwabo igoro y'ogosarigwa kw'omwana omoke bw'emiaka ikomi na etato. Nigo barobekana goika ase enka y'omokageri oyio, oyio boigo ore omotureti naende ore omogori ase ekenyoro eke iga. Nigo baboria ase oboamo, omwana oyo iga anyore oboene bwaye. Gokwana na ng'ina kore omwana oyo iga, nigo atoerera buna atomete omwana oyio epaara, erinde ache koonia amatoke ase omokagerwa oyo iga, ore omogaka bw'emiaka emerongo etano nomo na etano, amorangeretie gochia ase enka yaye, erinde amoirere amatoke. Korende akaumerana negekora eke iga ki'obosooku. Iga achiete epaara koonia amatoke chinsa chia morogoba. Ekero agenda paara akoonia amatoke, noanyore omonto oyo iga omotebi nentera amatoke ya epaundi gocha nkogorie. Ekero amoirere amatoke ayio, bono noo amoire amorangetie gochia mwaye iga abwo, bono rende akamoira buna amoirete ekabira eyio igaa, agamokorera ebikoru bia obosooku. Gokwana nomwana oyo iga, Nigo aerera buna iga are nobwoba mono ekiagera omokagoro oyo iga nigo abeire okomogosereria buna nkomoita are aise gotebia onde bwensi. Naboigo ise omwana oyo iga nabwate okoboria gochia ase abarai b'ecounty ya Kisii anene mono omowomen rep bw'ecounty eyio Donya Doris Aburi amobwatesie erinde anyore oboene bw'omwana oyo iga. Ninche ise omwana, gaki eserekari, ancha nkonye omonto oyo otamire naende nigo agotisiera omwana one bune ogokwana nkomoita are. Bono igo nare gosaba ase ogwancha kwaino omwana one nairie chinyagitari, osinyire nigo otwarire oborwaire bw'okogwa buna omonto ogokwa enduma agochia korora omogaka onde bwensi oakire anse. Aye omogwinimanirebu bw'ecounty ya Onyaburi, noigwete asore buna okorera abana chinyaroka bagokorerwa ebinto buna ebi, nobiigwete. Gokwana boigo nomong'ina bw'omokagerwa oyo iga, nigo aerera buna ere ase rituko erio tarenge ase enka yabo, nigo achiete ase nyagitari, ekero akoirana akaumera amang'ana aye iga aikire gokorekana. Nigo aboria abanyakenyoro aba iga ase obwamo bamobwatesie, erinde barigie omokagerwa oyio, nonye nere natagete oboene bw'omwana oyio bororekane. Gaki abaminto, gaki emokong'ita bosa inche narenge oo gaki. Nasogete Jumaine, rituko ria Jumaine na omwana, korwa Nyagitari, Nyagitari narenge. Nkamanya koumera amang'ana aya, gaki nainche nkumeti, gaki nkumeti abaminto, gaki tosangere tomonyore abwatwe gaki. Korwa ase ekenyoro ki'amatangamano ase sub-location ya Boikang'a, eward ya Boikang'a, ime y'ebunge ya South Mugirango, ecounty ya Kisii, inche Lilian Muranga.